바이블 1311 Psalm 35 시편 35편을 네이티브 스피커의 목소리와 함께 읽어보도록 하겠습니다. 35. Contend, O Lord, with those who contend with me. Fight against those who fight against me. Contend, O Lord, with those who contend with me. Fight against those who fight against me. Contend, O Lord. 주님 contend 하소서. contend. contend는 다투다, 싸우다. 싸우소서. Contend, O Lord, with those who contend with me. 나와 함께 싸우는 자들. 내가 싸움을 하는 그 사람들과 함께 contend, 싸우소서. Fight against those who fight against me. Fight against, 싸우소서. 누구를 대항해서? Against those who fight against me. 나를 대항해서 싸우는 그 사람들과 fight against, contend 하소서. fight 하소서. Take up shield and buckler, arise and come to my aid. Take up shield and buckler, arise and come to my aid. Take up shield and buckler. shield and buckler. shield는 방패고 buckler는 둔검 방패나 방어물을 말하는데 shield and buckler. buckler 하면은 이렇게 그 남자들 허리띠 할 때 이제 앞에 뭐 방패 같은 게 있으면 버커 그렇게 표현하기도 하는데 shield and buckler, take up shield and buckler. shield and buckler 방패와 둔검 방패를 드소서. arise and come to my aid. 일어나서 나를 도우는 자로 오소서. arise and come to my aid. Brandish spear and javelin against those who pursue me. Say to my soul, I am your salvation. Brandish spear and javelin against those who pursue me. Say to my soul, I am your salvation. Brandish spear and javelin. spear and javelin. spear는 창을 말하고 javelin은 긴 창을 말하는데 창과 긴 창을 brandish 하면은 광을 내게 하다. brandish. 그 창을 광을 해서 닦아서 날카롭게 해서 spear and javelin. brandish spear and javelin against those who pursue me. 나를 추격하는 자들을 대항해서 brandish spear and javelin. 창을 번쩍번쩍하게 한다. 그 말은 이제 그 햇빛에 반사가 될 정도로 이제 공격하는 그런 이제 장면을 연상하게 하는데 brandish spear and javelin against those who pursue me. Say to my soul, I am your salvation. 내 영혼에게 말하라. I am your salvation. 내 영혼에게 말하기를 I am your salvation. 나는 너의 구원자라고 그렇게 말씀하십시오. May those who seek my life be disgraced and put to shame. May those who plot my ruin be turned back in dismay. May those who seek my life be disgraced and put to shame. May, 바라기는 those who seek my life, 내 생명을 찾는 자들이 be disgraced 되기를, 불명예스럽게 되기를 바랍니다. put to shame, 부끄러움을 당하기를 바랍니다. May those who plot my ruin be turned back in dismay. 바라기는 May those who plot my ruin, 나의 ruin, 내가 망하는 것을, 내가 ruin하는 것을 plot, 그것을 계획하는 자, 음모를 꾸미는 자들이 be turned back in dismay. dismay 가운데에서, 실망 가운데에서 be turned back, 돌아가기를 바랍니다. May those who plot my ruin be turned back in dismay. May they be like chaff before the wind, with the angel of the Lord driving them away. May
they be like chaff before the wind, with the angel of the Lord driving them away. May 바라기는 they be like chaff. 그들이 chaff 기어 하면 이렇게 타장 마당에서 곡식을 할 때 바람을 이용해 가지고 바람에 날리는 이제 겨라고 할 때에 그 chaff로 chaff. May they be like chaff before the wind. 바람 앞에서 날리는 겨와 같이 되기를 바랍니다. May they be like chaff before the wind. With the angel of the Lord driving them away. With the angel of the Lord. 여호와의 천사가 driving them away. 그들을 drive away. 그들을 몰아가기를, 그들을 몰아내기를 drive away 하기를 바랍니다. drive away 천사들이 그들을 with the angel of the Lord driving them away. Their path be dark and slippery, with the angel of the Lord pursuing them. May their paths be dark and slippery, with the angel of the Lord pursuing them. May 바라기는 their paths be dark and slippery. 그들의 길이 path 그들의 길이 be dark and slippery. dark and slippery 어둡고 slippery 그 미끄럽기를 바랍니다. dark and slippery 하기를 바랍니다. With the angel of the Lord pursuing them. 여호와께서 그들을 추격하면서 May their paths be dark and slippery. 그들의 길이 dark and slippery 하기를 바랍니다. Since they hid their net for me without cause and without cause dug a pit for me. Since they hid their net for me without cause dug a pit for me. 왜냐하면은 since they hid their net for me. 그들이 나를 잡으려고 그물을 숨기는데 they hid their net. 그물을 숨기는데 without cause 이유 없이 나를 잡으려고 그리고 without cause dug a pit for me 이유 없이 dug a pit for me 나를 위해서 dug a pit 구덩이를 파서 거기에 함정에 빠지게 하려고 without cause 이유 없이 dug a pit for me. May ruin overtake them by surprise. May the net they hid entangle them. May they fall into the pit to their ruin. May ruin overtake them by surprise. May the net they hid entangle them. May they fall into the pit to their ruin. May 바라기는 ruin overtake them by surprise. ruin 그 망하는 것이 ruin하는 것이 overtake them 그들을 overtake 따라잡기를 바랍니다. by surprise 순식간에 급작스럽게 by surprise ruin overtake them by surprise. May the net they hid entangle them. 바라기는 the net they hid 그들이 숨긴 그물 the net they hid 그들이 숨긴 그물이 entangle them 그들을 entangle 하면은 매다는 것인데 목매다는 것인데 entangle them 그들을 그물이 그들을 entangle them entangle 하기를 바랍니다. May they fall into the pit to their ruin. May they fall into the pit. 그들이 바라기는 they fall into the pit. 그들이 구덩이에 빠지기를 바랍니다. 그들이 이유 없이 구덩이를 팠다고 그랬는데 그 구덩이에 they fall into the pit to their ruin. 그들의 패망에 이르는 그 구덩이에 빠져서 to their ruin. 그들이 오히려 거기에서 빠지기를 바랍니다. Then my soul will rejoice in the Lord and delight in his salvation. Then my soul will rejoice in the Lord and delight in his salvation. Then my soul will rejoice in the Lord. 그때에 그들이 나를 잡으려고 이유 없이 그렇게 한 그 줄에 entangle 되고 그 구덩이에 이제 이렇게 빠지게 될 때에 Then my soul will rejoice in the Lord. 내 영혼이 주님 안에서 기뻐할 것입니다. 그리고 delight in his salvation.
그의 구원으로 delight, 기뻐할 것입니다. 즐거워할 것입니다. Then my soul will rejoice in the Lord and delight in his salvation. My whole being will exclaim, "Who is like you, O Lord? You rescue the poor from those too strong for them, the poor and needy from those who rob them." My whole being will exclaim. My whole being, 나의 전 존재가 my whole being이 will exclaim, 외칠 것입니다. exclaim 할 것입니다. Who is like you, O Lord? 주님과 같으시니가 누구십니까? 여호와와 같으시니가 누구십니까? You rescue the poor from those too strong for them. You rescue the poor. 당신이 가난한 자들을 rescue, 구원하셨습니다. 어디로부터? From those too strong for them. Those too strong for them. 그들에게 너무 강해서 그 더 puor한 자들이, 가난한 자들이 어떻게 할 수 없는 그런 사람들에게서 당신이 구원하셨습니다. You rescue the poor. The poor and needy from those who love them. The poor and needy. The poor 하면 가난한 자, the needy 하면은 궁핍한 자. The poor and needy. 가난한 자와 궁핍한 자들을 어디로부터 당신이 rescue 하셨느냐? From those who love them. Those who love them. 그들을 love, 훔치는 자, 그들을 뺏겨먹는 자들로부터, 그들을 those who love them, 그들의 것을 훔쳐서 그렇게 배불리는 그런 자들로부터 the poor and needy rescue, 가난한 자와 궁핍한 자들을 구원하셨습니다. Ruthless witnesses come forward. They question me on things I know nothing about. Ruthless witnesses come forward. They question me on things I know nothing about. Ruthless witnesses come forward. Ruthless witnesses. 무례한 증인들이 나와서 ruthless witnesses가 come forward. 앞으로 나와서는 they question me on things. They question me on things. 나에게 질문을 하는데 on things. 그러한 것들 things에 대해서 I know nothing about. 내가 알지도 못하는 것들을 ruthless witnesses. 그들이 봤다 그러고 그들이 증언을 해야 되는데 ruthless witnesses come forward. 그들이 이 question하기를 I know nothing about. I know nothing about. 내가 알지도 못하는 그러한 것들을 증언을 합니다. They repay me evil for good and leave my soul forlorn. They repay me evil for good and leave my soul forlorn. They repay me. 그들이 나에게 repay, 되갚는데 they repay me evil for good. 선을 악으로 갚는데 they repay me evil for good and leave my soul forlorn. 내 영혼을 forlorn 하면은 sad and lonely, 슬프고 외롭고 또 이제 공허한, empty한 그런 상태로 forlorn. 그들이 내 영혼을 leave my soul forlorn하게 그렇게 합니다. Yet when they were ill, I put on sackcloth and humbled myself with fasting. When my prayers returned to me unanswered, I went about. Yet when they were ill, I put on sackcloth and humbled myself with fasting. 그러나 when they were ill, 그들이 아플 때, 그들이 병들었을 때, 그렇게 나를 ruthless witnesses, 아주 무자비한 증인들이 되어가지고 come forward, 나에게 와서 그렇게 I know nothing about, 내가 알지도 못하는 것들을 증언을 하고 했는데 내 영혼을 완전히 leave my soul forlorn, 아주 공허하고 슬프게 그렇게 만들었지만 yet when they were ill, 그들이 아플 때 I put on sackcloth, 나는 베옷을 입고 I put on sackcloth and humbled myself with fasting, 내 자신을 겸손하게 낮춥니다. humbled myself with fasting. 비록 저들이 나를 해하려고 했지만 나도 저들과 똑같은 그러한 이제 상황에 처할 수밖에 없는데 당신의 은혜로 인해서 이런 상황이 있지 않습니까?
humbled myself with fasting. 금식을 하면서 humbled myself 합니다. When my prayers return to me unanswered. When my prayers return to me. 내 기도가 return to me unanswered. 응답이 없이 나에게 돌아올 때에. 그리고 when they were ill. 그들이 병들고 아프게 될 때에. 내 기도가 응답이 없을 때 내가 금식을 하면서 이런저런한 이유로 내가 베옷을 입고 I put on sackcloth and humbled myself with fasting. 내가 금식을 하고 스스로를 겸비하게 합니다. Out mourning as though for my friend or brother. I bowed my head in grief as though weeping for my mother. I went about mourning as though for my friend or brother. I bowed my head in grief as though weeping for my mother. I went about mourning. I went about mourning. Go about 이렇게 돌아다니는데 I went about mourning. 내가 슬픔으로 mourning 슬픔으로 돌아다닙니다. I went about mourning as though for my friend or brother. 이제 나의 친구들과 형제들을 위해서 I went about mourning. I bowed my head in grief. 내가 내 머리를 슬픔으로 머리를 이렇게 bowed 하니까 머리를 고개를 숙이고 슬픔으로 고개를 숙이고 I bowed my head in grief as though weeping for my mother. 마치 weeping for my mother. 어머니를 위해서 우는 사람처럼 되어서 as though weeping for my mother 되는 것처럼 내가 슬픔에 의해서 I bowed my head in grief. 슬픔으로 고개를 숙이면서 I went about mourning. 그렇게 내가 다닙니다. But when I stumbled, they gathered in glee. Attackers gathered against me when I was unaware. They slandered me without ceasing. But when I stumbled, they gathered in glee. Attackers gathered against me when I was unaware. They slandered me without ceasing. But when I stumbled, 그러나 내가 넘어졌을 때, when I stumbled 됐을 때에, they gathered in glee. 그들이 gathered in glee. glee 하면은 a strong feeling of happiness. 아주 강한 그런 이 행복감이랄까 좋아하는 그런 건데, great pleasure or satisfaction. 아주 큰 그런 이제 그 만족. 그것을 glee 하는데 그들이 they gathered in glee. 아주 내가 넘어지면은 그들이 아주 좋아가지고 손뼉을 칠 정도로 they gathered in glee. 그들이 아주 이제 strong feeling of happiness를 갖게 되는데 attackers gathered against me when I was unaware. 공격하는 자들이 gathered against me. 나를 향해서 옵니다. attackers gathered against me. 나를 향해서 공격하는 자들이 모여서 attackers gathered against me when I was unaware. 내가 모르는 새에 when I was unaware 하는 사이에 attackers gathered against me 합니다. They slandered me without ceasing. 그들이 나를 slandered 해를 가하는데 slander를 하는데 without ceasing ceasing 하면은 멈추는 것인데 멈추지를 않고 they slandered me without ceasing. Like the ungodly, they maliciously mocked, they gnashed their teeth at me. Like the ungodly, they maliciously mocked, they gnashed their teeth at me. Like the ungodly 하면은 하나님이 없다고 하는 자, 그 하나님이 없다고 한 무신론자들처럼 like the ungodly, they maliciously mocked. 그들이 악의적으로 maliciously하게 mocked. 비웃습니다. Like the ungodly, they maliciously mocked. They gnashed their teeth at me. 그들이 나를 향해서 이를 갑니다. gnashed their teeth at me. 나를 이렇게 해하려고 they gnashed their teeth at me 합니다. O Lord, how long will you look on? Rescue my life from their ravages, my precious life from these lions. O Lord, how long will you look on? Rescue my life from their ravages, my precious life from
from these lions, O Lord. 주님, how long will you look on? 얼마나 오래 당신이 how long will you look on? 쳐다보기만 할 것입니까? How long will you look on? Rescue my life. 내 생명을 구하소서. From their ravages. 그들의 ravages. 그들의 기습으로부터, 그들의 공격으로부터, ravages로부터 rescue my life. 내 생명을 구하소서. My precious life from these lions. My precious life. 나의 소중한 생명을 from these lions. 이 사자들로부터, from these lions. 이 사자들로부터 my precious life를 구하소서. Rescue my precious life. I will give you thanks in the great assembly. Among throngs of people I will praise you. I will give you thanks in great assembly. Among throngs of people I will praise you. I will give you thanks in the great assembly. 내가 당신에게 감사를 드릴 것입니다. In the great assembly. in the great assembly. 큰 모임 가운데서, 큰 그 총회 가운데서, in the great assembly 가운데서 I will give you thanks. Among throngs of people I will praise you. Throngs of people, 사람들의 그 무리, 많은 사람들의 그 throngs, 무리 throngs of people. Among throngs of people, 사람들의 무리, throngs 가운데, 무리 가운데에서 I will praise you. 내가 당신을 찬양할 것입니다. Let not those who gloat over me who are my enemies without cause, let not those who hate me without reason maliciously wink the eye. Let not those gloat over me who are my enemies without cause. Let not those who hate me without reason maliciously wink the eye. Let not 하지 않게 하소서. Those gloat over me. 나를 향해서 흡족한 미소를 짓는 자들, 나를 비웃는 자들, those gloat over me. 나를 비웃는 자들이 하지 않게 하소서. Who are my enemies? 내 원수들이 without cause, 이유 없이 그들이 내 원수가 되지 않도록 그렇게 하소서. Let not those who gloat over me, who are my enemies, without cause. Let not those who hate me without reason maliciously wink the eye. Let not 하지 않게 하소서. Let not those who hate me without reason. 이유 없이 나를 미워하는 자들이 maliciously, 악의적으로 maliciously 하게 wink the eye. 나에게 눈짓하지 않게 하소서. They do not speak peaceably, but devise false accusations against those who live quietly in the land. They do not speak peacefully, but devise false accusations against those who live quietly in the land. They do not speak peacefully. 그들은 peacefully, 평화적으로 말하지 않습니다. Devise false accusations. False accusation 하면은 고소하는 것을 말하는데 accusations, 고소, false accusations니까 거짓 그 상소, 거짓 고소, false accusations를 devise 하면은 그 계획하다, 고안하다. devise false accusations, 거짓 고소들을 devise 합니다. 누구를 대해서? Against those who live quietly in the land. 이 땅에서 조용히 사는 사람들을 대항해 가지고 devise false accusations. 그들이 거짓으로 고소해서 그렇게 합니다. devise false accusations against those who live quietly in the land. They gape at me and say, Aha, aha, with our own eyes we have seen it. They gape at me and say, Aha, aha, with our own eyes we have seen it. gape 하면은 to open widely, 크게 이제 여는 거니까 크게 입을 벌리는 건데, gape. They gape at me. 그들이 나에게 gape하기를 크게 입을 벌려서 gape at me and said, aha, aha,
with our own eyes. 우리 자신의 눈으로 we have seen it. 우리가 봤다. with our own eyes we have seen it. 그렇게 보지 않았으면서 거짓으로 false accusations, 거짓 고소들을 그렇게 하면서 크게 입을 벌려가지고 gape at me, 나에게 크게 입을 벌려가지고 with our own eyes, 우리 눈으로 we have seen it, 우리가 봤다. O Lord, you have seen this. Be not silent. Do not be far from me, O Lord. O Lord, you have seen this. Be not silent. Do not be far from me, O Lord. 오 주님, you have seen this. 당신이 이것을 당신이 보았습니다. 그들이 말하기를 with our own eyes, 우리 눈으로 we have seen it, 우리가 봤다 그러는데 당신이 그러한 모든 것을 알고 계시지 않습니까? You have seen this. You have seen this. Be not silent. 잠잠하지 마소서. Do not be far from me, O Lord. 나로부터 do not be far from O Lord. 멀리 가지 마소서. Awake and rise to my defense. Contend for me, my God and Lord. Awake and rise to my defense. Contend for me, my God and Lord. Awake, 일어나소서. And rise to my defense. 일어나서 to my defense. defense 하면은 방어하는 것을 말하는데 defense 하소서. 나를 방어하소서. defense 하소서. contend for me. 나를 위해서 contend. 싸우소서. contend for me, my God and Lord. 나의 하나님 여호와여, contend for me. 나를 위해서 싸우소서. awake and rise to my defense. 일어나서 나의 defense, 나의 방패가 되소서. Vindicate me in your righteousness, O Lord my God. Do not let them gloat over me. Vindicate me in your righteousness, O Lord my God. Do not let them gloat over me. Vindicate 하면은 변호하다는 뜻인데 vindicate. Vindicate me. 나를 vindicate 하소서. 변호하소서. Vindicate me in your righteousness. 당신의 의로움 가운데에서 vindicate me. 나를 vindicate 하소서. O Lord my God. Do not let them. Do not let them. 그들로 하여금 허락하지 마소서. Do not let them. Do not let them gloat over me. 나를 향해서 비웃도록 gloat over me 하도록 do not let them 그들에게 허락하지 마소서. Do not let them gloat over me. Do not let them think, aha, just what we wanted, or say, we have swallowed him up. Do not let them think. 그들로 하여금 think, 생각하지 않도록 하소서. 아하, just what we wanted. 그것이 바로 just what we wanted. 우리가 바라던 거였어. Or say, 그리고 말하기를 we have swallowed him up. We have swallowed him up. 우리가 그를 이제 삼켜버렸어. We have swallowed him up. 그를 삼켜버렸어. 그렇게 생각하지 않도록 하소서. Do not let them think. Do not let them think. May all who gloat over my distress be put to shame and confusion. May all who exalt themselves over me be clothed with shame and disgrace. May all who gloat over my distress be put to shame and confusion. May 바라기는 all who gloat over my distress. 나의 distress, 나의 그러한 시리를 나의 실패를 my distress, 나의 distress를 all who gloat over my distress. 그것을 비웃는 자들이 be put to shame, 부끄러움을 당하고 and confusion, 혼란에 빠지기를 바랍니다. May all who exalt themselves over me be clothed with shame and disgrace. 바라기는 may all who exalt themselves over me, 나에 대해서 그들 스스로를 exalt, 높이는 그 사람들이 all who exalt themselves over me, 그들이 be clothed with, 옷 입기를 바랍니다. 어떤 옷이냐? be clothed with shame and disgrace, 부끄러움과 불명예의 옷을 be clothed with shame and disgrace, be clothed with shame and disgrace 하기를 바랍니다. May those who delight in my vindication shout for joy and gladness. May they always say, the Lord be exalted, who delights in the well-being of his servant.
May 바라기는 those who delight in my vindication shout for joy and gladness. 나의 vindication, 나의 변호하는 것을 those who delight, 기뻐하는 자들이 shout for joy and gladness, 기쁨과 즐거움으로 shout for 하기를 바랍니다. May they always say, 바라기는 they always say, 그들이 말하기를 the Lord be exalted, 여호와께서 be exalted, 높임을 받으셨다. Who delights in the well-being of his servant, 여호와께서는 delights, 기뻐하시는데 in the well-being of his servant, 그 종들, 여호와의 종들의 well-being 하는 것을, 여호와의 종들이 번성하는 것을, 그것을 여호와께서는 기뻐하신다. 앞에서는 이제 거짓 고소, false accusations 하는 그 자들이 그렇게 하지만 참된 일에 vindication 하는 사람이 또 반대편에서 또 다른 이렇게 증인들이 있는 가운데 그런 사람들이 기뻐하기를 바랍니다. Those who delight in my vindication shout for joy and gladness. 그들이 정말 여호와께서 높임을 받으셨다. The Lord be exalted. 그렇게 말하기를 바랍니다. My tongue will speak of your righteousness, of your praises all day long. 마지막 절에 My tongue will speak of your righteousness and of your praises all day long. My tongue will speak of your righteousness. 내 혀가 당신의 의를 말할 것입니다. My tongue will speak of your righteousness and of your praises all day long. 당신의 찬양을 할 것입니다. Of your praises all day long. 종일토록 당신을 찬양하고 목소리를 높여서 당신을 찬양하는 그런 내 입술이 그런 입술이 될 것입니다. My tongue will speak of your righteousness and of your praises all day long. 종일토록 당신만을 찬양할 것입니다. 그렇게 다윗이 노래하고 있습니다.